Sana mulikito Fatgad Gisemba asogutwariganiria oroboti oruto busuka guchase oroboti runde meye county ya Nyamira umugavana we county ya Nyamira Amos Kimwomi yalibo nigo aberega kubwatuka erombende yabo bisa kurwase county ya Nyamira elibachikwenyorera amaigerio a paramilitary ase chinsemo cha Londiani Forestry College elikwene kibuna kwenyorera barobumanyi igoro ye chinchira ekyo baranyare ko bagokora emirimo yabo ase county yugukwana boigo omobiso munne enforcement nigo abereka gotababuna nigera buya bonsi konyora amaigiria yo buna enchire yemo yokonyora obumanyi obuburachi bakonya ekero bagokora emirimo yabo. Asa Marieta nkoro kulinet Nyarinda Ocharo enforcement officer Nyamira County niko inde Nyamira South enforcement abo bisaba ito twachire ko bae advice rero bakari kwande training ya paramilitary Londiani we wa intutu arenge first lot twachie tororo training nengi ya exercise tukege liguchi exercise chinyinge tiarenge chingi ya gali bono twacha ko ba advice bina bakogenda ebintu babwendete babogori nali bago tumeka se training ya Londiani ase Londiani ebintu mbiro twasometigu bya paramilitary ali na toko ando nonyere our clients in the county na toko korega sibna to korenda chi sentry akwenda chi function chonsi ento bata experience so na barabuto ko batakirama ya bande na baraba tuare knowledge yeyo na litoko babange tonyare gushirikiana pamoja. Njamarieta nengurugu Douglas Kegwaro Obenga Indomo enforcement officer Nyamira County igongo saba asaba enforcement yabanande tokwira Londiani asiri tukoria rero bachikonya ko babantu bali nechi na maskani nande egento bagotebigwa bakigwira bakuruoro nabo bagochira ko babantu bere bamanyete ekibagokora buna nachi buna diri konya ntaranda Londiani na bwat experience lakini bono na Londiani nabo bwat experience na nege ase gane kerengo kora kerembangire se gasi ongo kora kabisa kawaida kamili ni bwat experience ya kutosa.